estamos cerca del campo. Ahí podemos salir y ya no está más. Hay bastante. Mira, te digo, papi, que mira que leña, mira. ¿Quién? Se fue corriendo para allá. ¿Por qué? ¿Mm? Solita se asustó. Qué bueno. Aquí se siente que están haciendo carne. ¿Mm? La parrillita. Aquí hay una culebra. Sí, porque ese niño acompaña a alguien. ¿Viste que ahí está el niño? Que se perdió. Hasta yo no sé qué se va a asustar a esos niños.